saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũvĩtũkana na mũtongoi wa Azimio Raila Odinga kũkonia ndambũka ya General Ogolla Bomas ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene. Ndongoi kĩvathũkany'o evo Kalonzo Musyoka kũvika kyathĩnĩ kya kũlilikana myaka 20 kuma kĩkw'ũ kya ngũmbaũ ya mbaĩ ya Mũkamba Mũlu Mũtĩsya. Atongoi kĩvathũkany'o kũvika mathikonĩ ma Ndakĩtalĩ Philip Mũnyao na ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũyũmbe Matũngũlũ na atiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ. Na syĩko sya kũnyamaaw'a kwa syana sya eĩtu kwa kũvukw'a kwĩkathĩĩa mũno kaũntinĩ ya Kitui. Ovisi wa syana Kitui wĩasya ata? Ĩkala mĩtambonĩ tũũmanyĩthye. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Mũtongoi wa Azimio Raila Odinga na President William Ruto nĩmavĩtũkanie kũkonia ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2022, vala Ruto ũkũweta kana mũtũtia General Francis Ongola nĩwaendie Bomas kũvĩngĩĩsa ũsindi wake maineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa Ogolla kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Ulinzi Complex mũsyĩnĩ wa Ilovi. Raila nĩwaweta kana General Ogolla ndaĩ na ũtonyi o na ũmwe wa kũvĩndũa maũsũngĩo ma ũsakũani mũnene. Raila nĩwakathĩĩa Ogolla kwa ũthũkũmi wake mwaĩlu na ũnaĩ na umĩlu. Livoti yake Ben Mark Mosao. Mũsumbĩ William Ruto na ndongoi ya Azimio One Kenya Raila Odinga nĩmavĩtũkana kĩ-ũneeni ĩũlũ wa ũneeni wa Ruto wa kana mũnene wa ita mũtũtia Francis Ogolla na ũla ũnakomanie na kĩkw'ũ kyake kumana na mbanga ya ndeke, aĩ katĩ wa ala maendie Bomas of Kenya kũtata kũsenzya mosũngĩo ma ũsakũani wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũthelu, na vala President Ruto ũkũweta mũtũtia Ogolla ta wamũĩkĩĩthisye vaĩ na mũvango ũsu kavinda kala maĩ ũmbanonĩ wa nthĩnĩ ĩtina wa Ruto kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa. Kwĩanana na Ruto nĩ kana Ogolla ĩtina wake kũumbũla kĩĩ ta wamwendaa Ruto kũmũtiĩthya wĩa kana kũmũekea, na nĩvo kumana na kĩĩ Ruto wamũie kũmũnenga mwanya ũsu. I asked General Ogolla for a meeting, and I had a one-on-one, man-to-man, come to Jesus meeting with General Ogolla. And when we concluded that meeting, General Ogolla told me the following: "Mr. President, I have no defense. I will not try to defend myself. It was wrong what happened. And you have three choices. Either send me to court martial, or have me retired, or forgive me." That evening, I went home after that meeting, and I reflected on what General Ogolla had told me. And in that reflection, I thought of my own story and my own episode at the ICC in The Hague. Nake Raila ngalĩko yake eweta mũtũtia Ogolla ndaĩ eka ũu, ayenda ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kũtwaĩw'a ĩũlũ wa kĩkw'ũ kyake nĩ kana kũmina nzeke ila siendeeye. Your Excellency, I want to conclude by saying that because of the manner in which Ogolla died, A lot of rumors are flying around all over. We want these rumors to be put to rest. And this can only happen if there's a thorough investigation to tell us the cause of the death. As we lay Ogolla tomorrow to rest, I want us to remove the stigma, Your Excellency, because I knew this man very well. General Ogolla would never have contemplated or thought about going to Bomas of Kenya to force Mr. Chebukati to alter the results of last general elections. So we want this to be removed as we lay him to rest. Aya maneenea kyathĩnĩ kya mboya syĩ mwanya nĩ kwondũ wa mũtũtia na ila syatwaĩw'a Ulinzi House mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala ndongoi kĩvathũkany'o ila syĩvikĩte vo syamũkathĩĩa Ogolla ta mũndũ ũnaĩ kĩthito na wa kwĩkwatw'a. General Ogolla, despite being a very tough general and commander, who is celebrated for his various accomplishments, was also a very humorous man. He was full of very good jokes, and many a time in tense situations, he would make everybody feel comfortable. Many a time as we waited at the airport, Your Excellency, to welcome you or to see you off to foreign countries, the general would keep us busy with many good stories and keep us entertained. And I do remember one such day when you left and we were left there and we were in a hurry to leave as you took off. And he told me, "Mr. Deputy President, it is good for me to inform you that when you are in a military facility and the Commander-in-Chief is away, I am the senior most military officer here, and all of you take orders from me, and you only leave when I tell you so." And after we stayed for a while, he said, "You may now take off. I give you fallout." If there was a description of humility, an epitome of humility, then the general who has fallen is indeed a symbol of humility. Let's honor his memory by upholding the values he held very dear: loyalty, honor, and service to our country. And to the Kenya Defence Forces, let us uphold the unity and the camaraderie he championed through his motto, "One force, one mission." We accept the will of God. Your Excellency, my duty is to assure you that the Kenya Defence Forces remains strong despite the loss. We are continuing with our duties of securing our country, just like the general would have wanted us. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana no nginya ũkunĩkĩli wa kĩnthĩnĩ ũtwaĩw'e kũthiana mbanga ya ndeke ĩla ĩnakuĩte mũnene wa ita Francis Ogolla, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ na asikalĩ angĩ ma ita kumana na mbanga ĩsu ya ndeke. Kalonzo aneena ndeto isu kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 20 ya kũmũlilikana ũla waĩ mũtongoi wa mbaĩ ya Mũkamba Joseph Mulu Mũtĩsya. Kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩsionĩ kya Itithinĩ kũya Mũthethenĩ, ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ atongoi angĩ ma Azimio. Tulikuwa na Major General Ndolo soon after independence. Tukawa na General Jackson Kimeu Mulinge ambaye alishikilia mamlaka. Yeye alikufa alipostaafu, akafa naturally, Mungu akamchukua. The first general serving CDF, Chief of the Defence Forces, kufa kwa ajali ambayo haieleweki. And I want to say that, ajali ambayo haieleweki. Akafa akiwa in office. So what Kenyans are interested in is not goodies kwa familia yake, kuwasaidia hapa. They have their constitutional right to get what their late breadwinner was entitled to. Kenyans wanataka mambo haya yashughulikiwe kwa njia ya uwazi, public inquest ya mambo yote ambayo kama Jeremia amekuwa akiongea hapa. He was being referred to by mjumbe anajulikana kama Sudi, akimtaja yeye directly na akitaja Ogolla. Mambo haya yaweke wazi, because it is not right. Tulisema jana kwa statement yetu kama Azimio, sio jambo la kawaida commander ama chief of the defense forces, ulinzi ambao anastahili kuwa amepatiwa ni sawa kabambe na ulinzi wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na kama kuna upungufu, it must be dealt with. Mimi sitaki hata kuorodhesha maajali ambayo yamefanyika kwa ndege hizi za Air Force. Mimi am concerned about hawa Chief of Defense Forces ndiye ambaye anasimamia usalama wa rais wa jamhuri, na kama yeye mwenyewe hapati usalama, nchi basi haina usalama. Kwa hiyo maswali haya mengi ni lazima yajibiwe, tujue ni kina nani, ikiwa ni watu na nia yao ilikuwa ipi kuchukua maisha ya Chief of the Defense Forces, the first to die in office under circumstances which are suspect in view of the outspoken maneno ambayo yamekuwa yameongewa na viongozi. Kwa hivyo mjue hivi, kumwondoa William Ruto kwa kiti cha urais sio jambo rahisi. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Ni lazima, kama mnasema hivyo, basi kwa heshima ya Mzee Mulu Mutisya ambaye alisema, "Mimi nisonge mbele, sitarudi nyuma." Kutoka hapa, kutoka hapa. Ũteti wa kyama kya UDA nĩwakandala kyathĩnĩ kya mathiko kũya Matũngũlũ ma kũmumasya Ndakĩtalĩ Philip Munya, ũla wokitĩaa kĩvĩla kya ũyumbe kũya Matũngũlũ mwakanĩ wa 2022. Ayumbe kauta na ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka, nĩmendaa mbaĩ ya Mũkamba kũlika silikalĩnĩ. Kawaya aiweta kana nde na masindano na ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, ateo ve waĩlu ndongoi sya Ũkamba ikona vaasa na kũkũnĩa ũteti wa kumĩlya mbaĩ ĩno. Aa onthe o ta ũu nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa maimũkathĩĩa mũtũtia Ndakĩtalĩ Philip Munyao kwa e ndongoi yĩ na wĩthĩanu na nĩ ũkũno mũnene kwĩ nzyawa syũkĩte. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Nĩ wa kyathĩ kĩĩ kya mathiko, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka aweta kana atongoi aingĩ isionĩ sya Ũkamba methĩĩtwe maitũmĩa masyĩtwa ma syama kwĩyaka, o yĩla mesĩ kana maĩsa ũsinda nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na yu nĩ ĩvinda yĩla Akamba me silikalĩnĩ ũmũnthĩ na mayaĩle ũkananĩw'a kana kũlea kwĩtha silikalĩnĩ. Kĩla namanyie kya Ũkamba ũũ witũ, ve andũ matasakũĩka, matasũĩte na makoti ma andũ angĩ. Na mokae kũu makamũkũnĩa story sya syama ingĩ, syama ingĩ. But they are only trying to win elections in the lower cadre. Na nĩmesĩ they cannot manage to win the elections at the top. Right now we have an opportunity. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ. Kwani nyie nĩ Nzaluo? I am the national organizing secretary wa kyama kya UDA. Vaa mũyumbe ũyũ aiweta kana nde na kaũ na ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ateo ve waĩlu atongoi isionĩ sya Ũkamba makona vaasa na kũvĩndũa ũtongoi woo, mũno kũsisya ũtongoi wa mbaĩ ya Mũkamba ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte. Mwana ũsu nĩwe wanengiwe mwene Wiper ayũka kũvungũkĩwa nĩ maũndũ. Na nĩasya, I am not in competition at all with the Wiper leader. I am not in competition with him. Time is in competition with him. Because you know, there is a story of entry and there is a story of exit. No mũnthĩ kĩla twaĩle kwĩka nĩ kwambĩa kwĩsilya ũnĩ witũ ũvw'a ata. Mbaĩ ila ingĩ nĩsiendeea na kwĩvanga. No mũnthĩ twaema kũĩva, ve andũ meũkwatĩĩa power malũmĩlĩĩle vu, as if Life is eternal. Akwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kangundo Fabian Muli na ũla waĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Machakos Town Victor Munyaka, ala namo maweta kana no nginya mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩwe silikalĩnĩ, mũno mũno kũkwata mbau ndongoi ila syendee na kumĩlya mbaĩ ya Mũkamba. 1988, e National Organizing Secretary wa kyaũ wa KANU ĩvindanĩ yĩu. Kwoou kameni kamwona kaĩtwa Kawaya nĩ kastar kokĩte. Kaĩle ũsũvĩwa. Na mwew'a mũvango mũvangonĩ, veteran wa siasa aiweta, manyai nĩnĩkyene nesa kana Kawaya ve mwanya ũtonya kũlikya Akamba onthe silikalĩnĩ. Yu Kawaya aĩ secretary general ya UDA, vala nĩkalaa Ruto ndekala, nĩkala ta party leader, lakini ekala ta secretary. Kwoou ekai ũtavya kĩndũ mũtesĩ. Ngalekya agreement yao vaa na Ruto ĩkosemba. Kwoou nĩ silikalĩnĩ. Na Akamba maitũ ketha ve mũndũ ũtekalaa nza ya silikalĩ mũnaũ. Ndiye motethya andũ maitũ maĩletha me silikalĩnĩ. We are trying to unite Kenya, not to have tribal parties. Actually, that is what we are trying to run away from. Ati nĩmwĩsĩ, nĩenda mũtavya andũ ma Matũngũlũ kana syĩndũ nĩ sya ĩvinda. Na kwoou vala Mũnyambũ ũnakwatĩlĩte, na nakwatĩlĩte by mistake. Mũnyambũ anakwatĩĩe kyama kya UDA because nũnekalĩte nthĩ na akesilya, akona vaa ve silikalĩ nĩvo ve ũsũngĩo. Na kwoou ndienda ũmũkũlya inyw'onthe tũkwatane vamwe na tũithi na mbee, o ũndũ ũnaĩ wendi wa Mũnyambũ, na tũthũkũme na silikalĩ ya William Samoei Ruto, kenda andũ maitũ ma kĩsio kya Matũngũlũ, andũ maitũ ma Ũkamba mavikĩĩe kũtetheka. Aa onthe nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, vamwe na ene nthĩ, nĩmakathaa Doctor Philip Mũnyao ta ndongoi ĩnaĩ na kyeni kwĩ mbaĩ ĩno ya Mũkamba. Mũnyambũ hoye! Philip hoye! Nĩngĩ tũneene vaasa na mũno mũno kũtongoesya mũika na kumĩlya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o syĩ vo inengo. Tĩneetanaa andũ ala matethaa kyama kĩla kya Ũkamba, tĩneetanaa brother nĩ na Mũnyambũ nũndũ ithyĩ tĩinethaa na ũla mũnamwĩthaa naw'o wa Wiper. No tĩĩsa ũkavue, andũ ma Matũngũlũ tũĩsa ũkavue. Nũndũ ve ĩvinda, ve ĩvinda, na kĩla kya vata nĩtweeka ũmũnthĩ, na nĩtũngĩa asyai ma Philip mũvea wa mwanya nũndũ wa kũmũnenga send off yĩ na ndaĩa. As the next step, we also investigate to know if indeed it was an accident. Nũndũ itwaasya kĩla kĩndũ kyonthe wĩ wendi wa Ngai. Ĩla Kaini wooaie Abeli, yaĩ wendi wa Ngai? Kwoou nĩ challenge kwenyu. Nĩmwaĩle kwĩtha mũliko o ũtongoinĩ o na mwĩ anini. Na ĩndĩ tĩyeetya mboya, tĩyatiwa nĩ ngũmbaũ, na nũndũ Ngai ndavĩtasya, twĩasya ĩsyĩtwa ya Yeova yĩtaĩwe. Na mũno Mbivilia yĩtũmanyĩsya nĩ aathime ala makusaa nthĩnĩ wa Klĩsto. Nũkwĩtethya wĩa wa Ngai na tũi na thĩna ithyĩ. Ngai namũathime. Thank you. Asante. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwamenda ene nthĩ ma Masinga mevo ala maĩ asindani make ma vakuvĩ ũsakũaninĩ mũthelu o vamwe na atongoi ala me ivĩlanĩ kuma Masinga kũkwatĩanĩa na kũthũkũma kwa vamwe, aiweta kana kambi yake tayo yĩ na maendeeo. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ atongoi aingĩ evo MCA wa Mũthĩsya na ũla nĩ Daniel Musyoka Mwindi na ũla wa Ndithinĩ, Engineer Mwoki Musila, ala maweta kana ve na vata wa kũthũkũma kwa vamwe nĩ kana kũthĩnĩkĩa thĩna mũnene na kana wa mo wa maendeeo, na mũno mũno thĩna wa malelũ mathũku isionĩ ithi. Aya maneenea nza wa ĩkanisa ya Katoleki ya Kilule, ĩla yĩ Mũthĩsya kĩlionĩ mbunge kya Masinga, kaũntinĩ ya Masakũ. Mũyumbe Mwalyo eweta we ta wĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kĩlio mbunge kya Masinga nĩ kyaĩla kĩ maendeeo, na vala umya wĩtano kwĩ andũ onthe kũkwatĩanĩa nake na maithũkũma kwa vamwe nĩ kana kũkwata maendeeo ala ũendee na kwĩka kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Masinga. Lika kambi yakwa. Kambi ĩĩ nĩyo yĩ na lĩu wa ũya. Kambi ĩĩ nĩyo yĩ na mbesa sya ũsomethya mwanau. Kambi ĩĩ nĩyo yĩ na mbesa sya valavala. Kambi ĩno nĩnũkũtwaa vaasa. Nanye nĩneene, nĩneene ndavĩta. No neene no nyie nĩngũvĩta. Nĩwaelewa? 2027, nangũtavye. Yu ũndũ ngũthũkũma, ũsomethesye mwana free, ũkamantha mũndũ ũngĩ, nĩtũendee nesa. Yu tũsponsĩte syana sya ndiwa, syana 560, imwe syenyu syĩ vaa 20. sya Kĩkũle sub-location. 20 tisomethya form 1 mpaka form 4, ila ite aaĩthe. Na ila sya asee ala mathĩnaa kana mĩsyĩ ĩla ĩte kĩndũ. Na kĩla vandũ nĩ 20, 20, 20, 20. 560. Na syana sya university tũkaĩvĩaa mwaka mũima syana 40 tũsomethetye. Kana ti w'o? Asee ala akũũ 20 kĩla sub-location makaiitawa nĩ NHIF. Yu nũndũ NHIF yũkĩte ũthela ĩpoke SHIF, tisyoka tũmekĩe o va. Yu tambie ũmekĩa vandũ va myei 6 ĩyũka ũthela, nĩ kenda maendee kũiitwa we na mũka. Ma MCA kĩvathũkany'o ala mevikĩte kyathĩnĩ kya misa yĩ mwanya kwa aĩkĩĩi ma ndĩni ya Katoleki kanisanĩ wa Katoleki wa Kĩkũle Mũthesya Masinga, nĩmaweta ve na vata wa atongoi onthe kũthũkũma kwa vamwe nĩ kana maendeeo makwatĩkane, vala meũweta thĩna mũnene kĩsionĩ kĩĩ ta wa malelũ mathũku. Mheshimiwa Mwalyo, twĩ na waoni waku, nĩtwenda ũthũkũma naku. Asa, nyie na Mũoki nĩtwenda ũthũkũma naku mũno nũndũ nĩtwĩsĩ kĩsio kitũ kĩ ĩtina. Aĩ twenda tũkwatĩanĩe nĩ kana kũla kũthũku ũtũvithũkye na tũisukuma nĩ kana wĩthĩe nĩtwavika o vandũ. Maũthũkũmi nĩ maingĩ mbaitũ, nĩmwĩsĩ silikalĩ no ĩndĩ ĩlikile kĩvĩlanĩ na tũendee na ũthũkũma. So project ila pending itiale tũthũkũmĩte, twĩ sure nĩtũũthũkũma. Etha nĩ valavala, mbua ĩkitie ũka yaananga, mbua yakwanyaũka, etha nĩ valavala too nũũseũvw'a. Kwoou tũkwatanĩei na ekai tũthũkũme tũkwatanĩte, Mũoki wa Mũsila, Mũindi, mũndũ wĩ Mwalyo, mũndũ wĩ ngavana, mũndũ wĩ Kavindu, mũndũ wĩ president, ithyonthe tũtongoesye andũ amwe, na twakwatana, nĩnĩsĩ vai ndĩi nĩtũũvika vaasa. Kana ti w'o ĩndĩ? Ĩĩ, Pasi asya Ndithinĩ nĩkwatene kana nĩyo ĩmwe. Ũw'o nĩw'o ũsu. Ndithinĩ na Mũthesya nĩsyo syakaa Ndithinĩ division. Na vai ũndũ ũvathũkany'a Ndithinĩ na Mũthesya. Kwa Kĩsũngũ twaasya nĩ Siamese twins. O ĩngĩ nĩmamwendaa mũyumbe Mwalyo o vamwe na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti maĩkĩĩthye nĩmakotheesya maendeeo isionĩ ithi, nĩkwĩtha syĩthĩĩtwe syĩ ndiĩle na ĩtina kĩ-maendeeo. Nĩtũkũ appreciate mũno ngavana waitũ nũndũ nĩtweew'a CEO wa health asya sivitalĩ wa Kathũkĩnĩ nũkũ upgradiwa na ũyĩetwe ward ya aũme na ya aka nĩ kana wĩthĩe andũ nĩmambĩĩa kũiitĩwa vo. Vau ti vaseo. Kwoou nĩtwenda naitũ mũtũtw'ĩĩke ũthũkũminĩ wa kaũnti na mũitw'ĩĩka Mwandu Wavinya nĩ kana tũthũkũme nake atũete kĩla kĩ kaũntinĩ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩmĩtĩkĩlye twambe ũsemba ũsu ũthũmũonĩ mũkuvĩ, tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, onaku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu ena mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kasee tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kasee avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rates, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Ngewa yaku nĩ ya vata. Vai ngewa nene mũno kana nini mũno. Ambĩĩsya ngewa yaku ũmũnthĩ kwa kũvingũa Absa One account na ũyĩkwatĩa ũsyao wa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kĩla mwaka kwĩsĩla mbesa ila wiĩte akauntinĩ. Download app ya Absa Kenya nĩ kenda ũvingũe akaunti. Absa, your story matters. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Syĩko sya kũnyamaw'a kwa syana sya eĩtu kwĩsĩla nzĩa sya kũvukw'a kauntinĩ ya Kitui nĩsyĩkathĩĩe mũno, na esilĩlw'a ma syĩko isu nĩ andũ amwe ma mũsyĩ. Na ĩndĩ kũatĩanĩa livoti ĩla yĩvikĩe kwĩthĩwa yĩithũimwa nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, nĩ kana aingĩ ma ala mavikĩaa kwĩthĩwa maivukw'a maikwataa aki nĩ kumana na kwĩthĩwa makoani aa maisilĩlwa ngalĩkonĩ sya mĩsyĩ. Na ĩndĩ nĩ livoti ĩla tũmĩvatisĩte ta kũnyamaw'a kwa syana Kitui, na ĩndĩ ĩkonetye, kana ĩkonetye syana kũema kwĩthĩwa syĩikwata aki, mũno mũno kana ka kelĩtu ĩtina wa kwĩthĩwa kaikwata ũvukw'a. Na ĩndĩ nĩ livoti ĩla yake Onesmus Kyalo. Ĩtina wa kũneena na atongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui kũkonya kũvukw'a kwa syana sya eĩtu, nĩmonanisye kũleana na syĩko sya ũneenany'a wa kĩ-mĩsyĩ syana sya eĩtu syavikie na kũvukw'a kana ĩla yĩtawa kangaroo courts, vala maweta kana koti sya kĩ-mĩsyĩ nĩsiũtetheesya kũvata mĩsyĩ na syana mbingĩ aki o vala makwenda ĩla kwaumĩla syĩko ta ithi, ĩkoani yĩĩ yĩtwaĩw'a kĩ-mĩao no kana kũkwatĩkana kwa aki vala esilĩlw'a maĩle kwoswa matambya ma kĩ-mĩao. Doctor Irene Kasalu, mũtongoi wake kuma vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩwetie kana esilwa ma syĩko sya kũnyamasya kwa eĩtu mayĩle kũlekw'a na bondi ĩla ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu ũendee no kana kũtangĩĩa mĩsyĩ na syana ila syakwatwa ũkũno ũũ, vala waweta kana esilwa nĩmatonya kũlikĩlĩĩla mĩsyĩ vamwe na syana isu na kũtwaĩsya kĩko kĩte kĩseo. Mwĩao ũla twĩ naw'o wa Kenya, nĩtũũthi ũsisya wetha ve na amendment, nũndũ twĩ na mwĩao wa Kenya ũkũngamĩa maũndũ ano. Wetha nũ need amendment, na mũno mũno vala vakwenda amendment, cases mbingĩ sya Kenya nĩ bailable. Lakini case ya rape ya syana nini, twenda wĩse kwĩthĩa ĩna bond. Twĩkeke ĩla yĩtawa kangaroo court. Kwasya ki family ĩkale nzĩ, ngania aete mbũi nũndũ nũtumbie kelĩtu kana kanini, ũvoo wa kangaroo court mwĩao wa Kenya nĩlete. Na kana kamina kwĩka ũndũ ũno nĩ jukumu ya serikali ya wĩse kwĩthĩa nĩkatethya. Kwoou kwĩtĩkĩte kĩla ũvoo wa kwĩkala nzĩ andũ masile kĩ-mũsyĩ. Ũndũ wavika vu nĩ wa silikalĩ, na ũnengwe kyaũ? Ũnengwe silikalĩ. Naw'o ovisi wa kũtetea haki sya mwene nthĩ wenda koti sya kĩmĩsyĩ ivunzw'e na kĩko ta kĩĩ kya eĩtu kũvukw'a livoti ĩkũnwe kwa maovisa ma volisi vala makivũ mendeka kwĩthĩwa me metho ndũanĩ. Alimũ namo mayendeka kũnengane livoti ĩla moona amanyĩw'a ma eĩtu mena ndĩlĩlĩ ya kũitava me sukulu, no kana kũtetheesya ala matwaĩsye kĩko kĩu kũkwatĩkana. Kwĩthĩwa na thĩna wa syana kũtũmĩwa naĩ kana kũvukw'a, ĩla yĩtawa defilement cases. Na case ii nĩ imwe katĩ ka case ila twĩthaa twĩtetheesya nĩ kana andũ makwate haki kana makwate haki syoo. Nĩvethĩĩtwe ve na ngalĩko ĩna mawonzu fulani, nũndũ kana kamina kũvikĩwa mbanga ĩno, ala maĩle ũtũtetheesya kana maĩle ũtetheesya haki ĩkwatĩkane, methĩĩtwe aingĩ makyonany'a ũleelu, hasa ũvandenĩ wa machifu, ona ũvandenĩ wa polisi kwondũ wa kũsitakĩa andũ ano. Na ũkĩthĩa ĩkoani ĩsu nĩnaĩ polisi ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kana ndĩnesa ũvika ũndũ kwaĩlĩte. Na kĩla tũkwona kĩũkyangĩa mũno maũndũ ano nĩ ila kangaroo court. Andũ vandũ va ĩkoani nĩ police case is a criminal matter, na mũndũ ũsu nwaĩle kwovwa nĩ kana anjibike na matendo make mathũku. Ndwĩsĩ kana kũ nĩ kawaia, ndwĩsĩ keĩkanisw'a ata, ndwĩsĩ kavw'ana ata. Andũ aa makĩkala nthĩ kĩmũsyĩ mekwatĩana nũndũ mũndũ na ngoo kana no ĩthe wa kana kana nũ. Mekwatĩana kana kũ kelea kũkwata haki syako. Na ũndũ ũũ kwondũ wa isyĩtwa ta isu sya kũkwatĩanĩsya kĩmũsyĩ nĩũendee na kwingĩva mũno, nũndũ matambya ala maĩlĩte ma mĩao menooswa kana menooswa. Nũndũ mamina kwoswa, andũ ala mavangĩte ũndũ ta ũũ no makĩe, na ũkethĩa mũndũ ũla ũnavangĩthĩtye kwĩka ũndũ ta ũsu ndesa ũwĩka ĩngĩ. Asyai kavindanĩ kaa amanyĩw'a aingĩ me mĩsyĩnĩ mavingĩte masukulu mendeka kũĩkĩĩthya amanyĩw'a me ũsũvĩonĩ mũnene maikalika mĩisyonĩ ta ĩno. Na nĩngũthuthya andũ maitũ ekali ma Kitui County nĩ kana wĩthĩe nĩtwasũvĩa syana sitũ sya eĩtu. Ngũkũlya aũme maitũ na imwana tũikavukye syana sya eĩtu. Nĩtũsũvĩei syana ii. Nĩtweteele kwĩthĩwa na asumbĩ na ndongoi nene ila syaĩle kuma Kitui County. Ethĩa kana ka kelĩtu kana mũndũ mũka akavukw'a na kũtilĩwa maisha kũendeea na mbee, yĩthĩwa nĩ kyeva na nĩ wasyo kwa Kitui County. Kũu nĩĩsũvana ĩvinda yĩĩ sukulu syĩ mbinge, tũsũvĩe twana twa twĩlĩtu kana aka nĩ kana mekavukw'e. Na ngwĩsũva andũ nĩkwĩtha nĩnĩsĩ oyu, andũ ala matwaanĩte aingĩ maemanwa mĩsyĩ nĩmakũaana, makatonyana na tũvyũ, makomĩanĩa. Nĩĩsũvana Kitui County twĩkale na mũuo, na ethĩa nĩmwĩtwaanĩte kana mwĩ ndũũ, mwaĩw'a vandũ mũtaendeea mwĩ ĩmwe yĩngĩ, kavaa kũtanĩsya mũndũ akauma e thayũ kwĩ kũawa kana kũũmĩsw'a mũno. Ĩĩ nĩ livoti ĩla yũmbanywa na kũlutwa kwaku nĩ Onesmus Kyalo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Ngũtia mokonĩ make Esther Kĩvĩsĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kwambata Kwambata kwa oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Masiwa Kitaka, ũla ũnengelye maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.